Hela, dumelang he Methaka. Dumela. Le phetse hantle. Ha e ka le smile tje ke o bona la ka sabata se se monate se sa mo kana modimo. Ho le monate ha ka le sabata tje lona. Ntse ke le bona mo le teng. Fela me le iterekile ha ka kang batho. Sabata se monate hle bana ba bana beso. Bakgotsi ba ka ke sabata se monate he tsatsing lena sa morena modimo. Ke nna he a tswang le tsona ke reng ke tlo bua le lona fela ke re tlo itlokela ka pale e kgutshwanyane fela ke tsatsing lena sabateng se. Ha re rapeleng he pele re qala ha re rapeleng. Ntate a halela ntate a lehodimo ke kopa ntate o re tsotelle le rona bana ba hao re tlile ka pele ho wena sabateng sena sa hao se molemo re tlo ithuta ka wena Jehova re kopa o bule dipelo tsa rona le dikelello tsa rona re tsebe ho natefelwa ke palene ho re lokiseditseng yona ka Jesu Kriste morena amen. Methaka wa tseba ka re ke tlo le hlwela ke tlo le bolella ka pale e kgutshwanyane fela ha se le pale e telele e ka nna ba ile ba bang ba lona ba e tsebe ke Mangaba le bo Second Kings mo marena a bobedi ke reng ke le qoqeleng ho thwe ka Second Kings ka mono ha o bua ho thwe ho nona le moprofeta na bitswang Ntate Elisha le a mo hopola ke Ntate Elisha. Ntate Elisha ene le student la Ntate Elia ke ba profeta bobedi moprofeta a tlileng pele ne le Ntate Elia jwale ya be se ba Ntate Elisha. Ntate Elisha ene le moprofeta a neng a ratwa haholo a tshetjwa hampe setjhabeng mono. Ka letsatsi le leng ho thwe a ba santsa ha tsamaya motseng moo a teana le mmemo o na setse le bana ba hae fela ho thwe e ne ile monna wa hae o na hlokahetse ho thwe monna wa hae e ne ile ye mong wa bana ba batho ba profeta bana tseba ba profeta bana a Israel mone ba bangata no ntho ke bo school of the prophets seo le ruta ba profeta ba ruta batho ba bang jwale bana ba mohlomong ba sentse ba qala hore ba ithute ditsela tsa ho phela tsa boprofeta fela ho thwe monna wa hae ho thwe ne le mong wa ba profeta ha o hlaloswa pele moo fela ho thwe o na sa hlokahetse monna wa hae jwale a setse a na le ngwana hae mono nna ke fela koloto tsena ho thwe ne di dutseng kapa ne di dutseng ho thwe koloto tsena a kene ka hare ho swahla ka hare ho dikoloto ho thwe ne le ntho nngwe fela ya dikoloto tse mo sokodisang mono ho thwe ya ka ha bona moprofeta Elisha ba re jona moprofeta Elisha moprofeta se kebe wa mpheta ntho ke sesang ka ga yona ke le jwetse ya dikoloto le bothata a re ebile ha ke sese ka ga dikoloto fela jwale ba bang ba batho bao ke ba kolotang ba bile ba batla ho nka ena ngwane wa ka ba mo etse le khoba ba tseba hore ba patala mekoloto ya bona go ntho e mpiwang ntho bohloko buang jwale ho thwe ne le mokgwa o tsitsele ho neng ho etsa dintho ka yona tse tsa kgale ho thwe mehleng eo ya kgale ha o no nkolota go etelela ka fihla fela ka hela ntate molefing patala ntate molefing patala ntate molefing patala hana fela ke nka malefane ke tsamaya ka malefane yo ntshebeletsa ha ka kwana dilemo tse ngata le lekgoba ndo sa kana go tsofela o no phela jwalo ba le nako nngwe motho ebe ha patale e mong dilemo le kapa hona mohla a qetellang a mo patetse fela ho thwe a ballela moprofeta Elisha re moprofeta Elisha yo nna ntho e ke tshwereng mona ngwana ka batlo mong ka etlo ba le khoba we yo nna ngwana ka o tlo fella ka a tle ngwana ka o profeta o tla thusa moprofeta ba re jwale o batla ke etseng ke kopa o nthuse ke ho be ya ho moprofeta a mo botsa o na le eng ka tlong ka mo o ga ke na letho ke na le botlolwana nyane e kana fela sekupu nyana se se kana fela tla gwane le 2 liter sekupu nyana se se kana fela sa ole ke yona ba ntwe ke senang yona ana mona fa motho ena fa moprofeta bo sebetsi o thata empa he moprofeta ka ha ke motho wa modimo a ba itswella pele ba ho loki yang wena le ngwana hao le pote motseng mona o ba haisana le kope dikupu tse kgolo dikupu dinkgo dikgamelo tshengwe le nngwe e tshelang fela e kgolo e senang letho e ba sa e sebedising ka moo le be sure ha ya letho le nke le kadime batho ba tsamaya motseng mona ba kadime he ba mmase manyamanyane ke kopa o kadime 20 liter o isa ka wena manye o sena letho butle wena moprofeta itse ke tlo lata di 20 liter bona wena hle
50 liter, di 5 liter, a di nka ho tsa tlala tsa tlung. Moprofeta re kena ka tlung ka mohe o inotlella. Ka ta o inotlella o nnoge ho yona e ya hao e nyane kupunyana se senyane se sa o nnonke o fika o qhatse o tshela ka ditsela tse ding tse empty. Ho thwe ya ba o le ena ha ntse a e tshela eba ha e fele ka sekupung sena sa hae se a tsantsha ka fela tsa ntse kgolo ntse di tlala 20 liter tla 40 liter tla 60 liter 100 liter o tsantsha ka ga ena 5 liter nyane ya nenya ho thwe ya ba ntse tlala fela 100 200 400 liters ya ba ntwena ntse phophoma fela ntse tlala kupu sena ha sena se tlala o thwe he nka tshela bona processing sena sa tlala hela processing hela sekupu ho thwe tlala ya ha mmenwa wa mohlolohadi jwale a natefetswe a batla feseng ya go ngwana se seng wena nthwena e ntse tswa wena phekupu se se tsa ona moshanyana ha o sa na le thomme di fedile o ke sa itse kupu ka tse re di fueng tse re di ka di mmeng motseng di fedile ha o sa na se re setseng le sona maya heba ha sheba fumana ho tshetshetha oli hohle oli tshetshetha ho thwe ha qeta ho etsa jwale a fumana kupu di fedile ho thwe ya ba oli yane ya emisa ho tswa e tswa teng ka morena Modimo ho thwe ya ba moprofeta o kena ka go mongwe wa bona he ha o le tje wa bona wa nyeunya ka oil tsamaya o rekise oli yeo o re ha qeta ho rekisa o nke tjhelete eno o tobe straight ho batho bana ba kolota o fihla wa patala kaofela wa patala qeta wa patala ene e setseng oli jwale o ka e rekisa o ka e ja wa phela ka yona wena le ngwana hao bene o tla etsa jwalo mmehane ntho e thabo e kalokalo monate o mokalo a sa kolote batho nnake a sa na le dijo a sa na le oli le tjhelete hei morena Modimo ya ba o mo thusitse pali ena e fella mona ha ena wena go bolele na o ithutile a bona hane fela o ithutile mo taba tsetse nna ke ithutile ntonyana tse fokolang wait ke tlo wena o tla o njwetsa re nna go njwetsa ka pelenyana nna ke ithutile ntonyana tse pedi tse tharo 1 he o phedisane hantle le bo makhelwane bahaisane ba pela ha o phedisane le bona ha o tsebe mohla o tla hloka ho kadima dikupu wena mmanyeo he moprofeta o batla dikupu mona tsa mo kadima dikupu mo makhelwane jwale ba o ikgantshetsa mo makhelwane he nna ha ke batle ho tellwa ke bo bahaisane nna bahaisane nkebe ke batle ho ya ho hela itlwaetse ho phela hantle le bahaisane o ba kadime letswai ba kadime oli ho wena o ba kadime kiribae ba kadime nyeo diking foko jwalo le kgaba le nne le kadima le tseba ho phedisana hore tle re mohlang ngwana moprofeta ha boje ke tlo hlonolofatsa ka ntho tseo tla di kadima ho batho jwale ba tseba ho kadima hlonolofatsa ya pele ya bobedi le nna ke ithutile ke hore morena Modimo o na le matla a hore thusa ha re llela pele ka dina bona ho ja mmeo wa mohlolohadi o ile a tla ka ngwaneo ya ba o thotsong tsa ga fela re tla bona tla nne re bone re etse a ka be le hore jwale ngwana hae ba monkile yona jwale tje ya ba wa hopola hele morena Modimo wa thusa nna ke ya morena Modimo ho thwa ya morena Modimo through the prophet ho thwe mo mona mo profeta mo thusitseng dintho di ngata tse re ka ithutang tsona fela nna ya balabetse ithutile tse pedi tseno a ko bjetse hela wena o ithutile ke sa le babetse ke sa le a ke le utlwa qoqa le bana ba pela hao go ba jwetse na wena o ithutile o go utlwela a go ke tse ka tagwa tse ka ithuta tsela nako e monate he ke bile le yona le lona he bana beso ho lokile he ba kona le ba tlokwa le ba fukeng ba ba le ba tshwenela ke re tla teanang gape nako e tlang o fitlela ka nako ya re mpapa ke wa lona ke ntate wa ntwetse le mpepu ya letholo ke ntate Thapelo wa letete ka mohale wa mokgatjhane wa bete ba ba he ba kwena ba batlela ba fukeng